Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan channel YouTube saya dalam konten broiler 5 menit berupa video berbagi informasi sekitar 5 menit tentang peternakan ayam broiler skala kecil yang dikelola secara mandiri. Apa kabar Anda? Semoga selalu sehat walafiat dimanapun Anda berada saat ini. Amin ya robbal alamin. Teman-teman, penyakit ngorok atau chronic respiratory diseases atau CRD masih menjadi ancaman pada pemeliharaan ayam broiler saat ini. Sifat penyakitnya yang mudah menular dan menjadi penyakit menahun, inilah yang menjadikan CRD sulit diberantas. Banyak peternak yang mengeluhkan ngorok susah disembuhkan. Mereka menyatakan bahwa meski sudah memberikan obat antibiotik, namun ngorok tetap tidak sembuh. Kenapa itu bisa terjadi? Penyakit ngorok atau CRD disebabkan oleh bakteri Mycoplasma gallisepticum yang masuk bersamaan dengan aliran udara yang telah terkontaminasi ke dalam saluran pernapasan ayam, kemudian menyerang dan berkembang biak pada kantung udara dalam tubuh ayam. Faktor pemicu munculnya penyakit CRD diantaranya sistem pemeliharaan dengan suhu terlalu panas atau dingin, kelembapan tinggi, kurangnya ventilasi, litter terlalu lembab, kadar amonia tinggi, kepadatan ternak terlalu tinggi, dan cara pemeliharaan dengan berbagai umur dalam satu lokasi peternakan. Pola serangan yang ditimbulkan oleh CRD berjalan lambat. Ketika ayam mulai terjangkit M. gallisepticum, infeksi tersebut akan berjalan dalam jangka waktu yang cukup lama. Selama beberapa minggu, bakteri akan tetap menetap dalam saluran pernapasan dan baru bekerja menginfeksi secara akut ketika ayam mengalami stres. Bagaimana cara pengobatan CRD yang tepat? Karena CRD disebabkan oleh agen bakteri Mycoplasma, maka langkah pengobatannya adalah dengan antibiotik. Namun banyak peternak yang sudah memberikan obat antibiotik tetapi ngorok tetap tidak sembuh. Hal ini mungkin disebabkan oleh pengobatan yang kurang tepat. Agar pengobatan CRD ini berhasil, ada 3 prinsip pengobatan yang harus diperhatikan, yaitu: pertama, penggunaan antibiotik harus tepat. Perlu diketahui bahwa Mycoplasma, penyebab CRD, merupakan bakteri yang tidak punya dinding sel di permukaan tubuhnya. Oleh karena itu, untuk memberantas Mycoplasma, peternak bisa memberikan antibiotik yang bekerja pada membran dan inti sel. Antibiotik yang cocok untuk pengobatan CRD adalah yang termasuk dalam golongan fluoroquinolone, makrolida, dan tetracycline. Contoh produknya yang bisa kita gunakan seperti Neomeditril, Proxan S, Terapi, Doxtrin, dan lain-lain. Kedua, aplikasi pengobatan yang tepat. Agar pengobatan CRD dapat dilakukan secara efektif, waktu pemberian antibiotik harus tepat. Tepatnya waktu pengobatan berkaitan dengan lamanya kadar obat bekerja di dalam tubuh ayam. Idealnya antibiotik harus tetap ada di dalam tubuh ayam selama 24 jam agar bisa membasmi bakteri dengan baik.
Namun karena saat malam hari peternak tidak bisa memastikan antibiotik terkonsumsi oleh ayam, maka antibiotik minimal terus ada di dalam tubuh ayam selama 12 jam. Oleh karena itu, pemberian antibiotik minimal dilakukan 2 kali dalam sehari, sehingga dosisnya untuk 1 hari harus dibagi 2. 2 kali pemberian dilakukan pagi sampai siang, jam 6 sampai jam 12, dan siang sampai sore, jam 12 sampai 18. Atau obat yang telah dilarutkan terkonsumsi selama 4 sampai 6 jam. Ketiga, perbaikan sistem manajemen pemeliharaan. Agar penyakit CRD dan pengikutnya dapat dicegah, peternak perlu melakukan perbaikan sistem manajemen pemeliharaan yang komprehensif, yaitu mengoptimalkan manajemen liter, mengatur kepadatan kandang, mengatur ventilasi kandang, memberikan terapi suportif dengan multivitamin, dan melaksanakan biosecurity yang tepat. Demikian video saya kali ini tentang 3 prinsip pengobatan yang harus diperhatikan dalam pengobatan CRD agar CRD dapat ditanggulangi. Terima kasih Anda telah menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.